Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na bo channel Computers Vibe. Kiko nos tin pa awe? Wèl, awe nos ta bai papia di algu ku bo ta usa tur dia. No opstante, si wende puntra bo kon e kos aki ta traha i kiko e ta kome i bebe, lo bo pasa trabou pa splik'é. Di kiko mi ta papiando di dje aki? Mi ta papiando di e sim card. Sí, e chip chikitu ei den bo telefòn. Awe nos ta bai saka afó na ki tempu el a wòrdu inventá i tambe kiko e palabra sim ta nifiká. Promé kos ku nos kier sa ta kiko e palabra sim ta nifiká. Sim ta nifiká Subscriber Identity Module òf Subscriber Identification Module. Awor, na ki tempu el a wòrdu inventá? E promé sim card na mundu a wòrdu desaroyá na aña diesnuebe 91 dor dje kompania aleman Giesecke en de Vriend. Nan a bende 300 sim card ku radio liña ku ta un operador di wireless netwerk na Finlandia. To na aña 1992, nan a bende e promé telefòn GSM ku un sim card ku tabata un Nokia 1101. E kompania ku ta traha mas tantu sim card riba e planeta aki ta Gemalto Company. Gemalto Company su hofkantornan ta keda na Amsterdam i e tin 15,000 empleadonan. Den momentunan aki nan ta trahando riba un masa produkshon di e SIM-nan pa e 5G netwerk. Na su salida na aña 1992 e kosi tabata kosta mas ku un dòler pa fabriká. Awe un SIM básikamente ta bal un par di sèn pa unu. Pero pakiko mi mester di un SIM card den mi telefòn? Un sim card tin un informashon di identifikashon úniko riba dje, por ehèmpel, na kua mobile netwerk e ta pertenesé na dje. Esei ta e IMSI, ku ta para pa International Mobile Subscriber Identity. E ID unique aki ta konektá bo number di telefòn ku bo aparato di telefòn òf tablet. Pues, ora un hende yama bo number, E yamada lo bai eksaktamente na e telefòn ku bo tin na e momentu ei. Kapish? E sim card tambe tin su mesun memoria. Ounke ku e memoria ei ta hopi chikitu, pues djis 64 kilobyte so, tòg e por warda 250 kontakto plus algun sms. Anto by the way, e mesun kantidat di memoria e Apollo Guidance Computer Tabatin na diesnuebe 66 ora nan a pone pia pa promé bia riba luna. E sim card ta útil pasobra e no ta mará na bo aparato. Bo por sak'é i hink'é den un otro telefòn sin ningun problema. Por ehèmpel, si bo telefòn a daña, anto bo kue e reserva ku bo tin di prònk den bo lachi ei, bo ta hink'é den dje i sigui drai sin problema. Awor un pregunta di kuriosidat, Bo telefòn por traha sin sim card? Téknikamente sí, e por traha, pero komo kamera òf bo ta komuniká via wifi subi internet kuné, hunga algun weganan riba dje, etsetera. Pero bo no por hasi yamada ni risibí yamada. Tampoko bo no por manda òf risibí text messages. Kon un sim card ta traha? E sim card básikamente ta un pida plèstik chikitu ku ta kontené e operating system òf sistema di operashon di e karchi. E ta trahá di silikon, anto e tin un plachi fini di oro òf otro metal riba dje pa yuda keda den kontakto ku bo telefòn. E por hasi algun kalkulashonnan básiko i tambe e por warda informashonnan importante. E informashon aki ta wòrdu poné riba e chip na momentu di produkshon den fábrika. E tipo di informashonnan básikamente e riba ta e IMSI ku nos a papia di dje den kuminsamentu i tambe e 128 bit key ku ta wòrdu yamá KI òf Key Identification. Eseinan ta básikamente bo login i paswoord den e mundu di telefòn mobil. Tur mensahenan ku sali for di bo telefòn na e nètwèrk ta den kódigo sekreto. E yabi òf key pa encrypt òf decrypt e mensahenan tambe ta wardá riba e sim card. Dje manera ei bo komunikashon ta privá. Ora bo hinka un sim card den un telefòn, e ta kuminsá komuniká ku e mastnan di selular pa ku e señal. Durante ku bo ta move den bo outo di un lokashon pa otro, bo sim card ta traha ku e mastnan mas serka di bo pa asina duna bo e señal mas fuerte. Bo por mira e mastnan selular na diferente lokashon aki riba Kòrsou. Kiko mas tin riba e sim card? E riba tin bo serial number dje karchi, e number di bo carrier ku por ta UTS, Flow, Digicel, etc. Tambe e riba bo pin ta wardá ku ta para pa Personal Identification Number. Esaki ta sirbi pa sea lock òf unlock bo telefòn. Tambe e tin un PUK code ku bo carrier pa unblock bo telefòn si esaki lock un dia. PUK ta para pa Personal Unblocking Key. Hasta bo kontaktonan i e último numbernan ku bo a yama ta eriba. Ta basta kos tòg e sim aki ta hasi, no ta bèrdat? Awor e siguiente pregunta ta, Un hende por trèk mi lokashon ku yudansa di un sim card? Esaki ta un pregunta di tantu privasidat i seguridat. E kontesta di mes ta sí. Pero, e bon dje esaki ta ku si bo telefòn a pèrdè den parke di Seru Kristòfel, siendo ku e dia ei bo a bishitá sinku lugar diferente na Banda Bou, bo por haña esaki dor di trèk bo telefòn. Anto, ta bo sim card ta bisa bo unda bo telefòn ta bentá. Bo no tin nodi di bai buska na tur e sinku lugánan pa haña bo telefòn. E ta útil tambe si un hende di edat a pèrdè, anto si e tin un telefòn huntu kuné, bo por haña su lokashon fásilmente ku yudansa di GPS. Tene kuenta si ku e telefòn pèrdí ei mester tin cellular data enabled riba bo plan. Anto, pa revelá e lokashon mas presis ainda, e Wi-Fi tambe mester ta on. Pues, si bo no ke pa niun hende trèk bo, bo tin ku paga esaki i tambe paga Wi-Fi. Pero ta ken ta move ku telefòn sin konekshon awendia? Bon, lo ta eseinan òf lo ta esnan ku no ke wòrdu di trèk naturalmente. Pero bo sa no a nota ku e sim cardnan ta birando mas chikitu? E promé sim card tabatin e mesun grandura ku un credit card. Nan tabata traha bon ku e promé telefònnan mobil, pero komo ku teknologia ta sigui avansá i e telefònnan ta birando mas chikí, e karchinan di sim tambe tabatin mester di mehoransa. Imaginá bo ku bo tin ku hinka un credit card den bo telefòn awendia. No ta e mihor idea, no ta bèrdat? Dus, afortunadamente, e karchinan di sim aki a bira mas chikitu i mas poderoso. Promé, a bin e size standarisá di e grandura di bo huña di duim. Nan tabatin e medí ei te ku aña 2010. Pero, asta eseinan tabatin muchu plèstik no usabel riba nan. Algun hende ku a upgrade nan telefòn a kòrta e plèstik di mas ku un skèr kita for. E kos aki tabata un tiki riskant, siendo ku bo por daña e chip fásilmente. Anto na aña 2012 e nano sim a drenta wega. Nan tabata e tipo sin plastic extra rond di nan. Anto asta tabatin adapter si bo kier a hinga e sim mas chikitu ei den un telefon mas bieu ku ta usa e chip ku plastic di mas ei. Awor, kiko tin den futuro pa sim cardnan? E ultimo modelnan di iPhone ta duna bo un idea kon tur sim cardsnan lo bira den futuro serkano. Nan ta es eSIM-nan. Nan ta hopi mas chikitu ku e nano-SIM. Nan lo no ta e pida plèstik chikí ku bo ta saka for di bo telefòn. Mas bien, nan lo ta un chip chikitu riba e logic board di bo telefòn. E informashon riba e chip por wòrdu kambiá, pues bo por kambia bo carrier riba dje ku djis un par di stapnan fásil. E eSIM lo ta basá riba e sistema di cloud. Dus, nan lo ta super sigur i super fast i konveniente pa usa. Pues, bo telefòn lo tin un slot ménos riba dje ku ta hasi esaki mas waterproof i mas stofproof. Dus, e iPhone nobo tin dos sim card, un style bieu plus e eSIM ku bo por usa ku kualke carrier ku bo ta skohe. Hopi interesante, no? Awor, un nota interesante mas. Poko rato pasá ei mi a bisa ku e sim card ta trahá di silicone, anto e tin un plachi fini di oro òf otro metal riba dje pa yuda keda den kontakto ku bo telefòn. Awor kisas bo por puntra, Si e karchi aki ta kontené oro, ta kuantu oro tin riba dje anto? Wèl, no mashá. Ta bon pa bo sa ku si bo saka un tiki oro for dje karchinan aki, bo mester di shen sim card pa produsí 0.0472 gram di oro. No ta masha kos. Pues esei ta djis pa bo sa. Wèl, esaki ta tur loke mi tabatin pa bosan awe. Mi ta spera ku e informashon tabata útil i instruktivo. Si esei ta e kaso, no keda sin duna e video un thumbs up i kòrda subscribe i primi e boton di notifikashon pa asina bo no pèrdè ningun video nobo ku ta bai sali den futuro. Tin mas kos interesante na kaminda. Pues, mi ta mira boso bèk akinan na bo channel Computers Vibe djabièrnè awor otro siman. Te despues i ayo!